hold on, man. Joseph get a jacket. A mi breed yuh. And yuh come tell seh a mi breed yuh. A nuh jacket dat. Yuh too like jacket to dat, yuh know. Too like jacket to dat. Mi waan know seh, when yuh a breed a Jerry, yuh go be a daddy. Yeah. Like when di rest a woman dem tell mi. And mi get miself in readiness to be a daddy. Yeah. A so mi know. Him good, man. Him good, man. Can bun him weed and him, bun him cigarette and do him ting. Mi nuh waan breed no gyal and she nah tell mi. Cause she a whore and go give weh di pickney. Mi nuh love dem gyal. Some gyal watch yuh pocket, yuh know. Yuh cyaan mind di pickney, yuh nah get dat. Yeah, di pickney nuh cyaan mind di gyal. Yuh understand? Yeah. Cause she a bag a man, she a bag a man. It's like a whole little piece inna yuh. Yeah, man. Yeah. Yuh breed some gyal. No, man, would big inna di love di fuck. Run down di gyal inna, brother. Yes, sir. I hear one now. Your money nah run right because she have a dozen man. Yuh nuh have enough money fi mind her, so yuh don't get dat, yuh. And yuh did well waan di bwoy. Yuh nuh get dat, man. From yuh fuck one gyal, she a go tell a next gyal bout a big cocky deh. So, mi nuh have time fi do dat, but some sister man a do dat. Yeah, time fi dat. Mad. And mi a want somebody a make love, yuh know. Mi nuh want a two cheese company ting, yuh know. Why? Nah, man. What yuh mean, why? Nah, just seh mi nuh rate yuh, seh, 'cause mi seh mi What yuh mean yuh rate mi? What yuh mean? A two gyal, a two a dem seh di two a dem waan come feel di big cocky. No, go away with dat. Mi uncle do dat. Or one at a time. And mi a go love yuh. No, one at a time. Yeah. Di love weh mi and yuh make. Nowadays, nothing know bout it, but mi and yuh, yuh know. That's what mi seh, but love is private. Yeah, love is private. Yeah, two country and a cheese company ting. Yeah, dat woman deh a talk bout Joseph never get. Yeah, dat bredda yah, how dis is a woman or? Yeah, dat woman yah, yeah, dat woman yah a talk bout Joseph nuh get di jacket. Yes, I hear ya. So who get di jacket then? Joseph. Yeah, Joseph get di jacket. A Gabriel breed Mary. What angel name Gabriel? Yuh walk with, a time Jesus nuh come yet. Yeah. Seh Gabriel. Yeah. Come breed Mary. A duppy fuck her and breed her. A Gabriel is a spirit. Yuh never hear, that's what di book seh, yuh know, di King James, yuh know. Yeah. And di book mi a go off and mi seh, she conceive. And a fuck she fuck and breed by human being. By spirit. Yeah. Rome seh with di bloodclaat, yuh nah tell mi seh. A Rome kill him. Him a alien, dem sight a Rome. Rome nah di Rome a materialistic people dem a Rome a, how yuh call it? Di man deh, I'm not calling him Republic. Rome a Republic. So when Rome go check dem now, Rome seh, "Weh di bloodclaat him come walk pon sea, mek di blind see, lame out di dumb talk." Him wait today. Rome check him out and seh, "Bloodclaat." She waan talk bout fuck Jerry. She nuh waan talk bout Rome and Jesus ting. Seh, "All yuh nah worry yuhself, man, son of God." And a Gabriel fuck Mary and breed her a angel. But him a di son of God. Yeah. Him mek di blind see, lame out di dumb talk, him walk pon sea, him raise di dead, him feed di multitude, a who dat? Some man seh Jesus a God, yuh know. What? Gabriel! Gabriel, no. Gabriel. Yeah. Man, dem mek ashes drop inna di liquor, yuh know. Jesus deh a long, long time before all Moses, yuh know. Inna heaven with God, a God begotten son. Oh. Him tell yuh seh, "I know Moses. I know everything." Yeah, dem ask if yuh sure? Yeah, dem ask how much youth yuh have. Three. Six grand pickney and one great grand. Six grand and one great grand. Boss, a shut up road. And dat mi know. Great Jerry. See, she send yuh a gift, tell her yeah, fine, yeah, man. Thanks. She send yuh a heart. Yeah, man. Thanks, thanks. She's a member to the team. Legend. And yuh should give it to dem, 'cause mi can't know what dem say. Boy, so now yuh make sure buy di juice. So now yuh mek, yeah, love go on in. No, but mi a seh, oh, mi fi go collect it. No, we nah seh we, but we just a seh tell her thanks. Yeah, thanks, thanks very much, thanks very much, and pleasant dream, prosperous New Year. Yeah. And right, yeah, and yeah. Tell her seh we a go buy juice with it. Yeah, mi a go buy rum. Juice. Too. And beer. 'Cause mi nuh idle. Yeah. Di unwind. When we unwind, yuh find we, but we end today with a bar, yuh know. Yeah. We a go we friend place, we drink. We unwind a evening time, we a city man. And we chat. So a so come di year we. Deh pon we ends and we have a drink. Yeah. Same so. Palm Grove. Palm Grove it name. And mi deh a Oak Glade over deh so. Very good. To 9. To 9. Early hours. Mi can't go bed so early. Mi a city man. Thank you. We have a drink, so we drink. Thanks, so. Siva Siv, yuh done know, yuh know. Yeah, yuh done know. Mi deh pon we ends. Big up yuhself, Siva Siv. Big up yuhself, Siva Siv. Siva Siv. Siva Siv. Siva Siv, big up yuhself. Yeah. Yeah, man. No, one shout out. One shout out. Yeah, man. What she seh? Ask her what she seh. What yuh seh? Drink some water. Drink water? Yes. Yuh know weh I drink? Drunk a batty, beer, white rum, and mix up and blend that. Good, man. Nuh bother watch that. Nuh bother watch this, man. Yeah. I went to 9, early out. Yeah. When a 4 hours sleep yuh need, but yuh need a bag a sleeping, a sleeping, do to better sleep, mi fella, yuh know. Yeah. Yuh need a bag a sleeping. We are wine and dine. Christmas a go done when that January done. What? Don't smoke in the light. Tell her seh that good, man. A cigarette, mi a smoke it. Yeah, that good, man. Mi a smoke ganja. That good, man, mama. Nuh bother watch that. A cigarette. And we have a drink. We unwind pon we ends of we bar. And we chat. And so go and get the chatting. Okay, Jerry. And when the cigarette done, him a puff it inna dog. No one draw it tonight, man. One draw it. Like a piece round the corner. Piece round the corner. Yeah, right. A killer, dog. Him nah left nothing. Yeah, we drink beer too. Yeah. We a mix up and blend, 'cause we a white man blood, we a black man blood, we never know culture. We never know where we come, we don't care, we never inna slavery, yuh know. Yeah. And white man nuh bleed like black man. So we the bloodclaat dem inna slavery. And we deh, but yuh name Kunta Kinte, a mek man a beat yuh. We deh pon lot a technology we a deal with. Yeah. We deh among the Chinese. 'Cause Trump a fuck himself. A China a world power and him a go a moon 2030. So if Trump waan lock down we, we a go Chinese and Japanese. Suck yuh mother, Trump. Suck yuh mother, Trump. Well, if yuh nah go do it, we a go with Chinese and Japanese. And Japanese. Brawling. Yeah, brawling. Yeah, yeah. Yeah. So Trump waan shut we down. Yeah. And we nuh have the money fi give. Yeah. The $6 trillion weh yuh have. Yeah. Yuh a pack up immigrant pon we. Yeah. We a go the Chinese deh and the Japanese. Yeah. And leave America alone. And immigrant country and India. God seh, anyweh unu put it, when mi come back, mek unu mek sure seh unu dead deh, yuh know. So yuh run up and down about a people place. Or yuh a go inna Zion, 'cause one road to Zion, yuh know. When Jah come, the material inna flesh, him a go born back. Ye men of Galilee, why gaze up in the space? The same Jesus Christ that has taken from we shall come like unto manna. Him a go born out a woman womb, out a virgin back. The Almighty. And him mek earth and everybody, everything. And him born. And inna flesh. Bwoy heart a go bleed blood. Bwoy heart. Sorry fi bwoy. It deh inna Revelation, dem see it. All these things a go happen. We have Holy Ghost already. So nothing nuh start gwaan yet. No, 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 but Trump a gwaan is nothing to weh John seh him see. Inna the King James Version. Weh John seh him see. Yuh nuh see nothing yet, man. One, see, see. So yuh haffi deh weh God deh. Yuh deh weh God deh. The man dem go as far as seh, to the way it a go red, that even flesh can't stand it. Yuh nuh keep with King James. I read Revelation. Weh John seh him see over 2,000 year ago. The man seh when it start to red properly, I think mi and yuh inna flesh, yeah, we go go inna spirit. So ask her she how much Nigerian devil. No, mi nah ask her, that people nuh waan tell dem age. Yuh know your age business, man. Come fuck. Yeah, deal with, come fuck. Yeah. Nuh waan hear about no age. Age is a number, yuh know. Woman a 65 have baby. Woman seh period and still a breed and she nuh even know. Yuh can't, nature mek we, yuh know. Nature mek God everybody, yuh know. So how yuh can go evolution and that, go mix up yuhself? 'Cause sun can out, yuh know. Once sun out, it becomes a black hole weh gravity go mad and clean the universe. So yuh worry about yuh bag a solar. Solar is nothing. Sun can out. Mi a too, 100% a depend pon solar, yuh know. A ice a give we heat. It's a ball a gases inna the sun. A ice in the center of the sun. Russia seh him can go inna that bloodclaat. The nearer yuh go to the sun, the cooler it be. The farther from the sun, the hotter it be. But yuh nuh waan believe it or not. And it nuh burn up. The farther from the sun, the hot. It's all got good and great. If yuh far from the sun, it hot. And yuh go near to the sun, it cool. A ices. A ice gi fire. Man mek him house out a ice. Eskimo. Side. A never ever land. A inna di ice. Inna di warm, dem dig out a hole and get some oxygen. A inna under avalanche. Yuh just dig out a hole. Ice is fire. Ice keep yuh warm too. So yuh can stay down a hole. So tell her seh when she breathe, she a get too smart, baby. Too genius. And if yuh have Can break di matrix. Dem belong to di laws of di land, yuh see. Where is di Christian a gwaan, gwaan? Man go inna Christian land. And no man nuh deh and tek di woman, man chop off dem head and gi dat king inna Europe. Deh some church place and some place inna Europe. Weh bag a woman and nun deh. And dem nah tek out. Dem nuh mek enough man fi defend dem and di country. And some man go in and put dem head and gi dem and chop it off. And there's no man to defend dem inna di country weh dem deh. People a run up and down all bout Africa now, yuh know. And dem run out a man. Jerry. Jerry. Yeah, a run up and down. Jerry. Why dem have Yeah, what she say? One man come mek man.